Bii semboo be i la, saama Ala si semboo taa i buloo kono. Wallaahi, Mansoo ka tooɲaa le faasaa. Woto wo tooɲaa, ntolu loota wo le kaŋ. Woto ɲiŋ tooɲaa, United Democratic Party be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ. Anduŋ niŋ ɲiŋ ne be puusi la fo ŋa taa, fo ŋa diŋolu bondi n kono, diŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ naa kutoo teyi noo Gambia bankoo diŋolu ye. Baawo i ko niŋ i faa faata, koridaa teyita, wo mu diŋo la diŋ kuruŋyaa le ti. Woto ŋa meŋ je meŋ be siloo kaŋ saayiŋ, kuruŋyaa niŋ tilimbaliyaa niŋ meŋ be taa. Woto ŋa a miira dankoo le be i daa la. N na diyaamoo bii a bi taa meŋ kaŋ, wo le mu Bemba Drammeh France bankoo kaŋ. Anduŋ m be UDP diŋolu aniŋ Gambia diŋolu aniŋ NPP diŋolu dukara, ali m maakoyi ɲiŋ message ye futa Bemba Drammeh la. Binta Dabo le ka diyaamu, die hard of UDP. Bemba Drammeh, Bemba, Allahu akbar. Ala mu mansoo le ti, mansa tallaa meŋ ye a loŋ ko a buka a la joŋolu nakari. Bemba Drammeh, diyaamoo meŋ i be a fo kaŋ, a maŋ ke sawoo ti, opposite and meaning, i be wo le fo kaŋ. I ye meŋ fo, i niyo be toorariŋ baake, i maŋ siimaŋ noo, Bemba Drammeh. Because of i ye jikoo meŋ soto, wo jikoo maŋ timma. Bemba Drammeh France bankoo kaŋ, jikoo bee tiɲaata, a la niŋ janfantuŋo nte, a la niŋ moolu nte minnu mu janfantuŋo ti. Bemba, niŋ tooroo be i faa la, i maŋ siimaŋ noo, i maŋ kontoŋ noo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, i ye a loŋ Ala mu mansa le ti, i ye a loŋ kumoo, wo le ye a tinna nte kumoo, moo buka nte moo nii noo, because kumoo nte ka a start dulaa le jiibee, aniŋ a niijii dulaa, niŋ ŋa a compare rek, a mu meŋ ti, ŋa a compare, ŋa a nakindi ɲoo rek, meŋ mu meŋ ti doroŋ n ka wo bondi noo ɲoo to le. Allahu subhanahu wa taala la deemaaroo kaŋ. Bemba, Adama Barrow ye tombondiroo ke, bari i maŋ kontaan de. I maŋ kontaan, wallahi. Hani meŋ si i diyaamu ɲaa jee, i maŋ kontaan. I be i faŋ ne fatifatindiŋ kaŋ ko furundiŋ keroo, niŋ i ye a fentindi jiyo kono. Bemba, France bankoo kaŋ, niŋ i ye diyaamu kaŋo moyi le nuŋ, i ko i ye jikoo meŋ soto Adama Barrow to, jikoolu maŋ timma noo. Ite Bemba Drammeh meŋ be siiriŋ France bankoo kaŋ, i ye i la naafuloo meŋ bondi ka a dundi President Barrow kunto, i ye i la kuwolu mennu bee bondi ka i dundi NPP, i maŋ naa niidiyaa soto. President Barrow, i sawoo mu meŋ ti, wo maŋ naa ke noo. Anduŋ Bemba, ali sawoo te ke noo la ali ye de. Ali sawoo, a te ke noo la ali ye. Baawo Alieu Momar Njie, wo ye ɲiŋ electionoo bee dundi ɲoo kono. Fine. Biriŋ janfoo banta la bankoo kaŋ, moo bee ye a loŋ, a seneyaata moo bee ma ko miskaala jarata. Wo le ye a tinna biriŋ i ko wiiw Barrow, Bemba Drammeh, bankoo niyo bee be sunuriŋ biriŋ janfoo diaspora. Banku diŋolu maŋ a celebrate because ite be France bankoo le kaŋ. Ntelu be Gambia bankoo le kaŋ jaŋ. Anduŋ ntolu ŋa n na kartee sika ŋa a fayi Lawyer Ousainou Darboe le. Gambia majority bee la kartee sika ye a dii Lawyer Ousainou Darboe la. Bemba Drammeh, silaŋ jikoolu tiɲaata le, ŋa wo le je i la kuwo to. Ɲiŋ te moo la jiki timmandi noo la. Tumoo meŋ na kafoo doolu ka i faŋ samba a kaŋ, kafundiŋo i ka a fo a ye ko kafu baalu bayi, niŋ i ye kafu baalu bayi, i niŋ ntelu kafundiŋolu si ke kiliŋ ti. Haa, kafu baa meŋ be ko United Democratic Party, aniŋ n na kafoo ɲaatonkoo meŋ keta the Right Honorable ti, His Excellency Alhaji Ousainou Numukunda Darboe. Ate le mu His Excellency ti bankoo kaŋ. Anduŋ moolu ye jikoo soto a to, ŋa n na kartee sika ŋa a dii a la. Bari meŋ naata ke, m bee ŋa wo je le. Ɲiŋ electionoo moo kana moo tookuyaandi, meŋ be a fo la a ye sii toofu, Alieu Momar Njie. Bari ali ko ali ye feere jawoolu meŋ taki, ali ye moo kuruyaalu mennu ke, aniŋ ali ntolu mennu be looriŋ korite niŋ dabaroo niŋ kuwolu bee, ali be a bee ke la moolu la. Bari Ala ye kuu noo, Ala le ye koritelaa noo, Ala le ye moo kuruŋo noo, Ala le ye kuwo bee noo, Mansa Bamansa. Ŋa n jikoo sika ŋa a dii a la, Mansa Bamansa kaŋ. Atolu fanaŋ be doŋ na ali la juloo la luŋo meŋ na, aniŋ kuwo be seneyaa la bankoo kaŋ luŋo meŋ na, ali fanaŋ be jiraŋ na luŋo meŋ na, wo minaa le. Bemba, Adama Barrow le mu Adama Barrow ti. Tumoo meŋ na a ye UDP koolu taa, a ye i janfaa, Bemba Drammeh, Adama Barrow te ali la jikoolu timmandi la ali ye. A maŋ soto muku. Hey, moolu bataata le, Bemba Drammeh, France bankoo kaŋ, United Democratic Party, m bataata Adama Barrow ye. Ŋa a ke Adama Barrow ye. Ŋa a ke ntolu ɲanta meŋ ke la a ye. Ntolu ŋa a ke a ye ne. Bii i maŋ a je bii, wallahi, ɲiŋ palaasoolu mennu ka naa naŋ teŋ, atolu le be ɲoo kutudaalu kuntu la ɲiŋ palaasoo la kuwo la. Atolu le be ɲoo kutudaa kuntu la ɲiŋ palaasoo la kuwo la. Atolu le be ɲoo kele la ɲiŋ palaasoo la kuwo la. Atolu le be kuwo bee laa la ɲoo kaŋ ɲiŋ palaasoo la kuwo la. Ali ŋa taa, ali maŋ kuu je foloo, because kafu le miŋ ye a loŋ ko ali maŋ kafu niŋ tooɲaa kaŋ. Ali kafuta niŋ tilimbaliyaa niŋ tajiranteeyaa le kaŋ, aniŋ kalabanteeyaa. Aniŋ kalabanteeyaa. So saayiŋ, ali sa wo mumenta, ali te wo soto la. N be Mari Dame France bankoo kaŋ na fintoo neŋ. I ko, Adama Barrow ye oppositionolu minnu ye a loŋ ko a be oppositionolu ke la ka i butaŋolu loo. Parce que i la kumoo ye wo le miŋ. N bemba Dame, Adama Barrow te wo minista soto noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. N bemba, ali a loŋ ko kunuŋ ŋa kuu le kele jaŋ ŋa wo bayi. N bemba Dame France bankoo kaŋ, ko i lafita Adama Barrow booɲaa le soonoyandi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i lafita i ye meŋ fo a ye, dukara fo a ye baarayoo ke. Moolu be looriŋ i be a batu la, bankoo diŋolu dinkendoolu kututa, i diŋolu dinkende baalu minnu ye a loŋ ko United Democratic Party diŋolu lemu. N be looriŋ n bemba Dame, n bemba i be malu boŋ, n bemba i be niikuyaa boŋ, n bemba i maŋ tere seewoo buŋ de. N bemba Dame France bankoo kaŋ, i ye i la naafuloo dundi President Barrow kunna, i ye kuwo bee ke President Barrow kunna. Ali jikoo mu meŋ ti hani kiliŋ a maŋ timmandi noo ali ye. NPP la moolu minnu baataata, NPP la moolu minnu faata, i toorata, i bataata. M maŋ a je a ye kuu ke meŋ ye, a ye meŋ tomboŋ. Atolu mennu mu diyaamulaa baalu ti, ali ye jikoolu soto a to kunuŋ, ali loota ɲiŋ platformoo to, ali be moolu neŋ na, ali be moolu kajafi la, ali be kuwolu fo la moolu ye. President Barrow maŋ naa ali hati. N bemba Dame France bankoo kaŋ, ŋa i diyaamu kaŋo moyi nuŋ jaŋ ne, ite maŋ tara kontaaniŋ de, ite maŋ tara seewooriŋ de. Bari bii, tiɲaaroo keta i bulu, baawo kumoolu le bota i daa kono, minnu ye a loŋ ko kuma tiɲaariŋolu lemu. I ye a fo President Barrow ye. Kuma le duŋ niŋ a bota daa kono, foɲoo lemu, wo niŋ wo ka taa la, niŋ a buka muru noo daa kono naŋ koteke. So, biriŋ jikoolu tiɲaata i buloo kono, kumakaŋolu tiɲaata i buloo kono, i ye meŋ fo President Barrow ma, i ye tooɲaa le fo. I la opinionoo, i ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, anduŋ wo le be keeriŋ fanaŋ. Bari puru President Barrow si i saba naŋ, i ye a loŋ niŋ meŋ ko, i ko UDP nkoolu niŋ i ye kuma fo wolu ma doroŋ, President Barrow ate fanaŋ ka i saba naŋ ne, wo a niŋ i ye ke kiliŋ ti. Ŋa Amadu Jiite fanaŋ je le jaŋ. A ye kumoolu fo minnu ye a loŋ ko a naata ke kuma tiɲaariŋolu ti. Saayiŋ wo fanaŋ be dokoo doko la. N bemba i fanaŋ fele i be dokoo doko la. Ali be dokoo doko la, alitolu be tara dokoo doko la ko Sanji Keme Keebaa niŋ a ye dokoo muta a be kotte kotte la. Haa, baawo Keebaa ye a la wo samba naŋ. N bemba Barrow, billahi. Barrow te ɲiŋ bankoo samba noo la, ali faŋo ye wo loŋ. Comme ça i faŋo la diyaamoo ko de, n ka i murundi i la kumoo le kaŋ de, n maŋ naa i directly de. Bari comme ça i naata opposite and meaning, i ye a fo ɲaameŋ, n fanaŋ be a fo la i ye wo le ɲaama. N bemba Dramé, Minister of meŋ be oppositionolu butoŋolu loo la, a ye i samba mile 2. N bemba, i ye a miira ite faŋo te ke la wo ti, ite si a je, ite si n butoŋo loo noo, i ye n samba mile 2. Adama Barrow le faŋo te moolu butoŋo loo noo la, n bemba Dramé France bankoo kaŋ, nte le ka diyaamu die hard of UDP. Ali be Adama ke kaŋ dictator ti le, bari a te ke noo la dictator ti, bari niŋ a keta dictator ti, wo le a la siloo be tariyaa la. N bemba, alitolu maŋ lafi Adama Barrow la, nte le ka diyaamu teŋ de, die hard of UDP. Atolu bee mu Adama Barrow la Ibilisa kafoo moolu ti, aniŋ Ibilisa jawoolu. Atolu bee mu Adama jawoolu le ti. Adama Barrow, Binta Dabo le ka diyaamu, die hard of UDP. N bemba Dramé France bankoo kaŋ, i bee maŋ lafi i la, wo le ye a tinna i bee buruka, ka naa palaasi dii i la de, ɲinnu bee maŋ ke moo kendoo ti. N bemba, i ye kodoo meŋ tiɲaa NPP kunna, niŋ i ye wo dii i la dimbaayaa la, meŋ be a je la i la family niŋ i la lasiloo doolu be bataariŋ. I maŋ a bondi wolu kaŋ. I maŋ a je ali fanaŋ te ali sawoo soto la. UDP le ye kayiroo dii Adama Barrow la. Atolu ko Adama Barrow ye UDP nkoolu bee fahas. Atolu maŋ lafi UDP la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali fanaŋ sawoo mu meŋ ti, ali te wo soto la de. Atolu be ɲoo mbokaŋ mbokaŋ na ɲiŋ palaasoo la le. Ali be ɲoo korite la ɲiŋ palaasoo la, ali be ɲoo dabari la ɲiŋ palaasoo. Ali maŋ kuu je foloo de. Xanaa neex. Bati ga jele. N bemba Dramé. N bemba, NPP nkoolu, NPP. Yalla, diyaamoo siyaata. Nte wo de, n na dindiŋ kendoo meŋ ye a loŋ ko n na kotoo kendoo le faŋo mu Amadu Samate. Nte Gambiyankoolu, ntolu disappoint Amadu Samate la baake, because Amadu Samate la ɲoomi, moo kende baa le wo ti, a bota faa meŋ bala, moo kende baa. Anduŋ Amadu Samate faŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko dindiŋ kuluuriŋ baa, moo maluriŋ, moo malulaa baa. Bari ndeysaan, ali fanaŋ ye a bula ali la ɲiŋ Bafuroo kafoo moolu kono. Ntolu maŋ Amadu understand koteke. Because ntolu niŋ Amadu wuluuta Bakaw kono le. Nte meŋ ka diyaamu teŋ, nte Amadu Dokooma, n niŋ wo le ye classes ke. Primary 2 fo ka taa primary jelu, n niŋ Buuba le ye classes kiliŋ ke. Bari Amadu, m maŋ a loŋ muŋ na humarita a la de. I ye a loŋ ali la ɲiŋ sacrifice kafoo moolu, aniŋ ali la ɲiŋ, i ka a fo kafoo meŋ ye ko, moolu ka duŋ kafoo meŋ kono, jalambatu kafoo moolu. Niŋ i dunta jee rek, hani i keta moo kendoo ti, i ka tiɲaa le. Wo le la na joŋo, i si ke moo kendoo baa ti, i ye loo Isilaamoo la siloo kaŋ, i ye Isilaamoo faasaa, i si a je i hamoo mu meŋ ti, aniŋ i labaŋ ɲaa si beteyaa. Bari bii niŋ hadamoo ye meŋ na foroyaa tiɲaa, wallaahi, i fanaŋ labaŋo le ka tiɲaa, i te kuma noo la, i koomoo te kuma noo la. Mbemba Darame, Mbemba Darame, oppositionolu niŋ baanendirilaalu, i ye wolu butoŋolu loo. Mbemba, i ye minista bondi wo fanaŋ la. Nte ŋa ite la kunumbaliyaa study ɲiŋ ne to, nte ŋa a loŋ ko ite maŋ kuniŋ. Ite maŋ kuniŋ. Billaahi, i la kuwo ye m baloo faa baake. Biriŋ ŋa i moyi, i ko minister of opposition butoŋo loo, aniŋ minister of m maŋ a loŋ ɲaadi baanendirilaalu. I niyo le be toorariŋ. I hamoo mu meŋ ti, i ye a miira Barrow be meŋ ke la tombondiroo la kuwo to, i maŋ wo le soto. So fo i si finti noo teŋ ne, ite ye naa dendendi UDP la, baraka kafoo meŋ be ko UDP kutu tendiŋo kafoo mennu, minnu ye a loŋ ko a ye President Barrow bali siinoo la, a ye atolu bali siinoo la. Bituŋ niŋ ali ye wolu fo doroŋ, i si a je bituŋ wolu si atolu fenkendi noo. Wo te ali barakandi la, wolu bee ka ali barakoo le bondi. Mbemba Darame France bankoo kaŋ, Binta Dabo le ka diyaamu, i sawoo mu meŋ ti i maŋ wo soto de, tombondiroo de i maŋ kontaani jee de. I ka a fo i kenaa moolu ye, i ka a fo moolu ye ko nte be daameŋ, n kontaanita bii baake. Ali kono NPP, biriŋ Bakar Fofana naata. Mbemba Darame, Adama Barrow ye jamaa le londi ali palaasoo to ɲiŋ dulaa to. A fo, ite seewoota meŋ na. Foniikuyaa meŋ be i faa la, a moosi tuloo la, ali ye i laa. Ali a moosi tuloo la, ali ye i laa. Ali maŋ kuu je foloo, ɲiŋ mu domandiŋ dindiŋ ne ti. So bituŋ biriŋ i ye kuma tiɲaariŋo fo Adama ye, bituŋ i ko m batu ŋa naa ŋa a dendendi ɲiŋ opposition yaa la aniŋ UDP nkoolu, because i be wolu le fo kaŋ teŋ. Niŋ ali ye wolu samba naŋ. Ntolu maŋ ke baanendirilaa ti. Baanendirilaa kafoo moolu la, ali la minista. A ka Mbemba Darame ko Adama Barrow, a ko a lafita i ye baanendiroo, NPP kafoo moolu ye baanendiri minista bondi jee. I si a je NPP nkoolu mennu ka baanendiroo ke, i si i butoŋolu loo. Haa, ntolu le mu baanendirilaalu ti. Ntolu mu wataaji bayilaalu le ti. Ntolu mu tooɲaa foolaalu le ti. Ntolu ka bankoo ɲiŋ lafita puru wo le ye bo. Bankoo ɲiŋ be looriŋ wo le ye, aduŋ m be bankoo le faasaa kaŋ. Puru bankoo ɲiŋ si taa noo, development o jamaa baa ye samba naŋ jaŋ. Bari president meŋ be n kunto, niŋ a ye meŋ wo meŋ fo, jika te timmandi noo la. Laahidi tiɲaalaa doroŋ, laahidi tiɲaalaa doroŋ, laahidi tiɲaa. Mbemba, niŋ a be taa ɲiŋ ne fo janniŋ ali be ke la ɲaamiŋ. Haa, fo janniŋ ate be bo la ntolu kunto jaŋ. Jikoo meŋ a ye a fo ali ye, a te kiliŋ timmandi la noo jee. Parce que mennu faŋo ye a Barrow samba naŋ, a ye wo jikoo bee tiɲaa wolu la karoo la le. A ye wolu jamfaa. So atolu mennu maŋ a ke feŋ ti, a te jikoo timmandi la. A be taa duŋ na, n ka ali ye a je, a ka taa faŋ duŋ dulaa le to, mennu ye a loŋ ko hani kopari minti meŋ ye a loŋ ko moolu ka a saŋ minti fiŋo meŋ daa diyaata marisee to, wo le moo bondi a kaŋ, sako i si a saŋ, sako i si a dundi a daa kono. A ka taa ɲuŋ na wo le la. Wo le la n Mbemba, ali ŋa n hakkiloo tu baake, nte fanaŋ be yaamaroo dii la, politicienoo la moo meŋ faata, a buka wo loŋ a ye de. Hani nte meŋ ka diyaamu i ye teŋ. N ko politicienoo la moo meŋ faata a ye, a bataata a ye, a toorata a ye. Hani musaafee niŋ sukuru niŋ duulini naata, i be siiriŋ wo la koridaa kono, wolu ka wo tambindi i la le. I ka taa i ye a yuukundi moolu le kaŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ bataa a ye, i maŋ toora a ye. Haa. Wo ye tondi politicienoo be wo le ɲaama. Politicienoo be wo le ɲaama de, Mbemba, i muu tuloo la, i ye i laa. Ali ŋa diyaamu, nte meŋ fele teŋ, nte ka diyaamu teŋ. Wo le la niŋ nte ŋa n baadiŋ UDP nkoo doolu moyi, biriŋ musu kundaa, fo kee kundaa. I ko, ntolu doolu be lafiriŋ palaasoolu la. Wo le ye a tinna niŋ n naata, niŋ n ŋa tooɲaa fo doroŋ, palaasoo m be lafiriŋ wo le la. Bari ŋa a jiki ko, anduŋ n taamaayaata ko, anduŋ n sonta ko Ala la keeroo. Niŋ a tara ko, nte Binta Dabo meŋ ka diyaamu teŋ, nte be suurariŋ palaasoolu la UDP. Bari nte diyaamu waatoo meeta le ko, anduŋ hani bii UDP maŋ nte ke feŋ ti, i maŋ n londi palaasi kaŋ. Woto teŋ nuŋ niŋ palaasoo le nte samba naŋ UDP. Teŋ nuŋ bii ka loo ɲiŋ platformolu kaŋ, m be n foɲolaa la le. Parce que niŋ nte taata NPP, m be palaasoo soto la woto le. Bari nte maŋ ke joŋ ti, nte mu foroo le ti, nte maŋ tara palaasi kuwo to. Wo le la niŋ ŋa wo moolu moyi i be wo fo kaŋ, n ka jele le. Parce que moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi palaasi la, a maŋ palaasi soto biriŋ 19 jelu, hani bii a be looriŋ platform kaŋ a be diyaamu la. Woto wo le bankoo kanaa alitolu ti, wo le patiyo kanaa alitolu ti. Haa, parce que atolu ka tookuyaa le laa moo kaŋ doroŋ. Bari palaasi ɲininnaalu, niŋ i maŋ palaasoo dii wolu la, wolu niyo ka toora baake. I maŋ Bemba Daraame je, a niyo be toorariŋ de. Bemba Daraame niyo be toora la le, ali maŋ kuu je foloo. N be ɲiŋ audio doo bula la, a jamfata domandiŋ. N bi naa audio fulanjaŋo to, hani bii n niŋ ali be kacaa kaŋ ne. Bemba Daraame nii toorariŋo meŋ be France bankoo kaŋ, a la siimaŋo be looriŋ a maŋ a domo noo, a la kontoŋo loota a maŋ a domo noo, feŋ te baloo ye tombondiroo ke ɲaameŋ, Bemba Daraame France bankoo kaŋ, a maŋ kontaani wolu la. Buta a ko silaŋ Barrow si naa loo oppositionoo la, wolu si naa wolu butoŋolu loo. Bemba, niŋ ali ye m butoŋolu loo, m be ali butoŋo loo la le de. Ntolu ka butolu loo le ke de. Haa. Bemba Daraame United Democratic Party. Patii barakariŋo fele, patii miŋ ye a loŋ ko kututee patiyo fele, bari niŋ i bota patiyo ɲiŋ kono, i ye patiyo jamfaa, Ala ka i buruka le. Bii ali te kuu je la noo meŋ si ali beteyaa ali fee. President Barrow fanaŋ te kuu kende ke noo la, a be tara la teŋ ne. Ɲiŋ te bankoo dookuu noo la, ɲiŋ be tara la gaaruwaalu le la fo janniŋ ɲiŋ 5 years o fanaŋ ka baŋ. A niŋ atolu mennu ye a loŋ ko niŋ ali ye a sindi a maŋ creative, Bemba Daraame ɲiŋ maŋ creative, ɲiŋ ka maŋ ke president meŋ ka a la miiriyaa sama naŋ. Because karaŋo niŋ londoo ti jee. So saayiŋ ate wo kaɲaa ka tara i lamoyi laŋ, ɲiŋ moo kuntaŋ siifaalu le mennu ye a loŋ ko bankoo jawoolu. Meŋ keta Bemba Daraame ti France bankoo kaŋ. Bemba, ŋa ali la diyaamoo moyi le from APRC, mennu ye a loŋ ko i niŋ Adama Barrow ye coalition le form. Ŋa a moyi le ko i be Adama dictate kaŋ pour Adama Barrow si ke ntolu ye dictator ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bemba Daraame, ŋa ite fanaŋ la diyaamoo moyi. I ko Adama ɲanta ke la dictator ti, i si a je ɲiŋ minister sama naŋ mennu ye a loŋ ko a be oppositionolu soroŋ na, a be i samba la mile 2. Bemba Daraame, Binta Dabo le be diyaamu kaŋ, die hard of UDP, banku diŋ kendoo, nte be looriŋ ɲiŋ bankoo le kaŋ, ɲiŋ bankoo faasaa. Bari m maŋ lafi banku diŋ kiliŋ ye toora jee, aniŋ m maŋ lafi banku diŋ kiliŋ fanaŋ niyo ye toora, miŋ ye a loŋ ko fo be i samba la mile 2. Bari Bemba Daraame, niŋ i ye a je n loota n naata noo bii ɲiŋ platformo kaŋ, m be hakiloo bulandi la. Oppositionolu la soroŋo wo le ye President Jammeh la mansayaa tiɲaa. Especially Honorable Lawyer Ousainou Darboe, aniŋ NPP, aniŋ UDP la koolu mennu ye a loŋ ko i bee soronta ɲiŋ mile 2. Woto wolu la Adama Barrow ye tee laa jee fo bii ye Yaya Jammeh la mansayaa tiɲaa. Adama Barrow naata wolu kono. Woto m Bemba, hani bii a fo Adama ye ko, a ye baara wo la doroŋ, baara kiliŋo meŋ keta kunuŋ doroŋ, wo kiliŋo le be ke la saa faaɲaa kotoo. N naata faŋo denta 2016, ŋa saa faaɲaa kotoo meŋ ke biriŋ oppositionolu taata i laa prisinoo kono. Wo saa faaɲaa kotoo kiliŋ doroŋ, Gambiyankoolu be baara la wo le la koteŋ. Ŋa naata wutu ɲiŋ bankoo kaŋ ko ɲambu kinoo. Baawo president meŋ ye a loŋ ko a maŋ gaɲi, wo be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo ye naa muru koteŋ ka a ye a ɲaatiliŋ oppositionolu la, a ye i soroŋ. Oppositionolu mennu ye a loŋ ko barakoo be wolu la, kututee diŋolu. Mennu ye a loŋ ko i ko i be torotoro la le, i ye i faa ko duŋ tuma loŋ. Ŋa a tandi a la ko UDP mu kafu le ti miŋ ye a loŋ ko, wallahi, kuŋ taki kuŋ na wo ka kuŋo le wati. Bari feŋ wo feŋ ko i be i kuŋo taki la United Democratic Party la, aniŋ i be i kuŋo taki la n na party leader la, i kuŋo le ka teyi tajak. Wo le ye a tinna bii, barakantaŋyaa meŋ be laariŋ ali kaŋ, aniŋ feeliyoo meŋ be laariŋ ali kaŋ, ali la wo baara jawolu, wolu le ye wolu laa ali kaŋ. Ali laata moo kendoolu kaŋ, ali ye i maa. Ala be ali busa kaŋ, a be wo moo kendoolu, a be sawoo londi kaŋ ali ma. Haa, United Democratic Party sawoo loota ali ma le, Bemba Dramé, a be daameŋ teŋ de. Because parliamentary election o dammaa dammaa faŋo, ali ye big disappointment o soto jee le. I si a loŋ ko kalabanteeyaa meŋ Alieu Momar Njie ye a ke, niŋ a tara wo maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, wiiw Darboe, wiiw UDP, wiiw Darboe, wiiw. Hani jina kundaa faŋo ɲiŋ bankoo me, jinoolu mennu be UDP le, i maŋ wo loŋ, Bemba Dramé. France bankoo kaŋ, ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko United Democratic Party, meŋ ye a loŋ ko a ye ali bali siinoo la, a ye ali bali laa la. Ali ye miira ko kunuŋ, niŋ i ye a je bii President Barrow fintita naŋ, Ala niŋ United Democratic Party. M bemba fo sawo bondi noo a kunto baŋ. Woto wo le wo kafu kutoo, kafu kotoo maa miŋ ye a loŋ ko a be kuta kutayaariŋ, a nana buka kotoo, wolu le be ali butoŋolu loo la koteke. Sako minister meŋ be wolu samba la Mile 2. M bemba, a fo Adama ye hurry up, m be looriŋ m be a batu la. A bi taa mennu soroŋ na Mile 2. I si a je wallaahi, m bemba ate la mansayaa be daŋ na, a be tariyaa la juuna. Atolu banku diŋ jawolu, atolu moo kurunnu. M bemba ndi a miira ite faŋo ye kutoo tee France. M bemba, m be ɲininkaaroo ke Gambiyankoolu, ali m maakoyi. I ye a miira m bemba Dramé ye kutoo tee France? Because kutu tee diŋo, kutu tee dimbal, m bemba kutoo tee. Wo le ka lafi Gambia palaasoo la. Meŋ ye a miira Europe be ɲaameŋ. Doolu be wuuri kaŋ, atolu be palaasi ɲinoo la. Wo le la ntolu be looriŋ ɲiŋ plateformoo kaŋ ko m be diyaamu la, nte wo maŋ tara palaasi ɲini la. M maŋ suula palaasi la. Hani meŋ ye n ɲini ko ye n ke palaasoo ti, i maŋ n ke palaasi fanaŋ. Nte United Democratic Party, ŋa a love le deep inside my heart. Bari even to law, Ibilisandiŋolu mennu be ɲiŋ kafoo kono. Binta Dabo palaasi kuwolu to, a musu kundaa, palaasoo le be i faa la. Ali niŋ wo palaasi diŋolu mennu ye a loŋ ko ali niŋ i ka diyaamu, ko m bemba Dramé siifaalu mennu be France bankoo kaŋ. Wo palaasi diŋolu, ali niŋ mennu ka diyaamu, i ka Binta Dabo saata ali ye. Wolu le be palaasi ɲinoo la, i ye i faŋ katandi Ousainou Darboe la, i ye i faŋ ke Ousainou ye kantarilaa baa ti, i ye i faŋ ke Ousainou ye kuu baa ti, i ye i faŋ ke moo kajafilaa ti Ousainou ye, i ye i faŋ ke moolu ti moo kendoolu, waati wo waati niŋ i siita Ousainou Darboe daa la, i be moo kendoolu bee kajafi la Ousainou Darboe ye. Bari bii i maŋ a je, ali ye trainolu ke jiimoolu to fo i be naa faa la, i ye kuwolu ke. Bankoo diŋ kendoolu ye i daalu tiliŋ wolu bee la. Bii a fele diyaamu ɲaa faŋo be kooreyaariŋ. Hani plateformolu faŋ kaŋ i buka diyaamu noo jee. Moolu be kutoo tee la waatoo meŋ na 2016, Ousainou Darboe hani ntolu doolu ka n na paasoo jombi taa jiibee la prisinoo to. N nene maŋ wolu je hani n na ɲiŋ Ousainou la ɲiŋ bundaa daa to. Bari bii ali ye naa ali ka ali ye ali faŋ tii kate ka bii ali bee le, ali ye ali bataalu mennu bee ke, ali ye training meŋ bee ke UDP ye. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ mafiyaalu ye wolu bee tiɲaa. Hani atolu naata billahi wallahi tallahi, ali te kutoo tee noo la UDP. N ka a ye mansa be wo le ɲaama de. Meŋ ka fo a ye. Aniŋ ɲiŋ political leader. Mennu ka fo a ye wolu buka wolu loŋ. Ntolu faŋo, ntolu wo bankoo ye bo doroŋ, nte wo be looriŋ ɲiŋ plateformolu kaŋ walla m be bankoo faasaa kaŋ. Ala kaŋ aniŋ kiilaŋ maŋ butuuti ɲininkaa jee. Bari mennu ye a ke palaasoo ti, i ye i faŋ forcé, i be i forcé le ko palaasi wo palaasi naata, itolu le be ke la maralaa bee ti, i ye i faŋ nakindi Ousainou Darboe la, i ye i faŋ nakindi United Democratic Party la, i keta haasidoo ti, i keta naafikoo ti, i keta kuwo bee ti. Bii ali le, ali la bataa niŋ ali la tooroo bee, a keta ali ye zéro. Haa, a be wo le ɲaama de. Duniyaa moo ye wasa, ye dankeneyaa. Bari atolu mennu be yaayi la moolu daa la, haa, niŋ i ye a je Binta Dabo be ɲiŋ diyaamoolu mennu be fo la, a ka ntolu bee attaque jaŋ, nte naa, niŋ i ye a je nte ye moo wo moo attaque doroŋ tooɲaa n ka i attaque wo le kaŋ. Bari palaasoo nte maŋ tara wo fee. Ali ye ali faŋ ke jeegoolu sambalaalu ti dulaalu to. Ali ye ali faŋ ke, ka atolu dammaa le ye ɲoo groupoo loo. UDP faŋo ala mansabaa la, mansoo le mu, UDP. United Democratic Party, kututee kafoo, baraka kafoo. Feŋ wo feŋ ko i minna i be wo tiɲaa la. Ala si i dubeŋ, ite faŋo maŋ a loŋ i dubenta ɲaameŋ. Haa, ntolu wo bita le de, UDP, m buka pasi, n te pasi la. Bari atolu moolu mennu naata ntolu kono, ali ye ali faŋ ke palaasi ɲininnaa baalu ti, ali moolu mennu be looriŋ plateforme kaŋ, i be looriŋ bankoo ye, ka bankoo faasaa Ala kaŋ aniŋ kiilaa, ali be duŋ na moolu koto, ali be moolu tiɲaa la. Atolu mennu ka luwaa, ali kana moolu tiɲaa. I ka meŋ tiɲaa wo fisiyaata i ti. I ka meŋ tiɲaa hani wo la kutubuŋo wo le fisiyaata i ti. I ka moo meŋ tiɲaa i ko meŋ be palaasi kuwo to, wo maŋ suula UDP palaasi la. A maŋ suula palaasi la, bari donkoŋ puru bankoo ye bo. Palaasoo ɲinilaa, niŋ wo meeta palaasi ɲinoo la, a diyaamuta plateforme kaŋ, a bataata a ka i foɲo le. Bari ntolu pasi te ntolu daa la. Woto m bemba Dramé, ali ŋa loo, ntolu siifaalu fanaŋ be looriŋ ɲiŋ plateformolu kaŋ ɲaameŋ. Hani n na kafoo, nte be daameŋ United Democratic Party. M bemba Dramé France bankoo kaŋ, niŋ United Democratic ye kuu ke, meŋ niŋ siloo maŋ taa, aniŋ i la moolu mennu be i kono, i mu patiyo jawoo ti, i be patiyo tiɲaa la, nte Binta Dabo ka loo plateformoo kaŋ ne, ŋa a fo. Haa, ŋa a fo. Hey, nte niŋ Ala le be diyaa la, niŋ i ye a loŋ n niŋ joŋo ye kuyaa. Aniŋ joŋ wo joŋ fanaŋ loota, i ko i ye n tiɲaa, i ye n toora. Wallahi, billahi, tallahi, ŋa n kali Mansoo la. Mansa Tallaa, ate le mu kuwo bee noolaa ti. A be kiitiyo tee la n niŋ i teema, because nte maŋ moo toora, n maŋ moo batandi. Bari ali ye ali la kuu maneelu bee ke jaŋ ne, Ala be looriŋ. Ali ye ali la kuwolu bee ke jaŋ ne. Joŋo meŋ maŋ tooɲeeroo ke, a maŋ kuwo kurundiŋ ke. Niŋ i ko i be wo tooɲee la, Ala ko kunu, ite ko laata kunu, i kuŋo le be feteŋ na. Woto niŋ ŋa a je President Barrow fanaŋ la kampoo to, ko ite m bemba Dramé banku diŋ kuruŋo meŋ be France bankoo kaŋ, i be looriŋ ko ka ba oppositionolu, wolu ye taa puru wolu ye taa i laa prisinoo kono, Adama ɲanta wo minister le samba la naŋ. Ɲiŋ ite la karambaliyaa loŋ wo le to, ite maŋ kuru. I ye a miira ite nene siita classroomoo faŋ kono. Ite maŋ educate de. Haa, i ye a miira ite educationoo faŋo soto. No, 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 no. I'm so disappointed, Mbemba Drammeh. Biriŋ ŋa wo kumoo moyi la. Ŋa a loŋ ne ko kuma le miŋ ye a loŋ ko a maŋ tembe. I sawoo mu meŋ ti, i maŋ wo le je President Barrow la tombondiroo kono. Ali hamankuŋo mu meŋ ti, ali maŋ wo soto, jikoo bee tiɲaata. Mbemba, jikoo bee tiɲaata. Kuwo bee tiɲaata. A ti taa la noo. A ti taa la noo de. La ilaha illallah. Bankoo moolu le bataata. Mbemba, Dukare, President Barrow niŋ i be a ɲaaɲinoo la, ntolu oppositionolu jenke ntolu ye. Baawo ite ye kuma baalu mennu fo President Barrow ye jaŋ, fo ntolu maŋ wolu moyi platformolu kaŋ. Ite ye kumoolu mennu fo President Barrow ye, President Barrow ye ali la jikoolu bee tiɲaa, a maŋ laahidi kiliŋ timmandi ali ye. A muruta koteke, a fele a ye ministalu tomboŋ, ali la jikoolu bee tiɲaata koteke. Mbemba ka naa noo ɲiŋ platformoo kaŋ, ka a faŋ sawundi sawundi ko furukeroo niŋ a bota naŋ baa kono. Ka a fo ko haa, nte kono seewoota baake. I seewoota muŋ ne la? Parce que Adama ye mennu sama naŋ, atolu faŋo maŋ wolu ɲaadaalu suutee. Adama ye mennu dundi, ali faŋo maŋ wolu ɲaadaalu suutee. Ali ŋa ali la ŋa siinoo, Mbemba Drammeh, United Democratic Party la hakoo, ali kiliŋ kiliŋ ali be wo je la le. Niŋ n bota Mbemba Drammeh, n bi naa APRC coalition to, President Barrow NPP kafoo. A diyaamoo siyaata de. Fabakary Tombong Jatta. Ntolu le President Barrow sindi. A maŋ jiki timmandi noo ntolu ye. A te a timmandi noo la atolu fanaŋ ye, Speaker of the House and the Deputy Speaker. Wolu meŋ mu referee le ti. Ite Fabakary ɲiŋ parliamentoo kono, niŋ i maŋ i hakiloo tu jee, ɲinaŋ saŋo i be i ɲaa junku la le de. Haa, i be i ɲaa junku la le, a te baayi la muku. Parce que i fo kumoo, i keeɲaa, bankoo la constitutionoo, ite maŋ loo wo kaŋ, wo kumoo ye saata, ite niŋ Sidi Njai niŋ Fatoumata Jawara niŋ a ɲoŋolu. Kurupeɲoo be tii la ɲiŋ parliamentoo kono de, niŋ ali maŋ ali hakiloo loo. Haa, ŋa n na brother moyi, a ko butolloo, butolloo niŋ i maŋ i laa, a te atolu wati la de. Haa, because bankoo moolu be lafi la ŋa tooɲaa le je. Bari ka taa ɲoo butoŋo loo, corruptionoo, aniŋ tilimbaliyaa, wo te ke noo la ɲiŋ parliamentoo kono, because depiteelu mennu ye a loŋ ko i ye kartee fayi, wo depiteelu wolu kumaɲaa si ɲiiɲaa ɲiŋ parliamentoo kono, anduŋ i la moolu be siiriŋ, i be i lamoyi kee la than nominated member. Depiteelu mennu ye a loŋ ko i ye kartee le fayi i ye ko i ye President Barrow, atolu ko Alieu Momar Njie ye kartee fayi ɲaameŋ President Barrow ye. Parce que Gambia diŋolu, wolu maŋ kartee fayi a ye. Alieu Momar Njie le ye bokisoo landi, a ye Adama Barrow la bokisoo fandi, a fansuŋ kartee kesoo la. O Fabakary Tombong Jatta, a balafaa warata, a niikuyaa warata. Nte, wo le ye a tinna nte maŋ lafi jamfaa la. Wo le ye a tinna nte, hani kuwo kurundi laata nte kaŋ United Democratic Party, n na foroyaa meŋ be n buloo kono biriŋ kunuŋ, anduŋ n ka n na wo foroyaa meŋ, n ka wo le waafi. N be loo la n na wo foroyaa kaŋ, because nte, niŋ n niŋ moo wo moo kafuta, ite le ka nte jamfaa, bari nte buka i jamfaa. Bari wo le ye a tinna fanaŋ, a jamaa baa bee ka malu nte ye ne de. A jamaa baa, moo wo moo keta n konnanteeyaa ti, nte te wo bo noo la, ŋa wo tara ɲiŋ duniyaa kono le. Bari n maŋ i koŋ, i ye n koŋ, i be n kajafi la, i be n tiɲaa la. Niŋ a meeta n sawoo be loo la i ma le de. Haa, Allah subhanahu wa taala la deemaroo. Anduŋ n ka wo duwaa le waati wo waati. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i keta nte jawoo ti, Ala ka a tinna i ye kuu noo n ma, Ala ka a tinna i ye kuu noo n na dimbaayaalu la, Ala ka a tinna i ye kuu noo n na balajaatoo bee la. Loota n ɲe waati wo waati moo kuruŋolu. Ala m bee daana subhanahu wa taala kun fa yakun na. Maakoyi ye loo n ɲe, ye n tankandi ɲiŋ moo kuruŋolu niŋ ɲiŋ moo jawolu la, aniŋ ɲiŋ Ibiliisa kafoo moolu. Because ɲiŋ platformoo faŋo diyaamoo maŋ diyaa. Ŋa a loŋ ne ali la kata kuwolu niŋ ali la kuwolu bee ali ye wo ke le. Bari Allahu subhanahu wa taala, ntolu ŋa n jikoo sembe wo la. Alamaa Ala ye n kanandi ali la karte, ali la korite jawolu niŋ ali la dabari jawolu niŋ ali la mantooroolu la. Because palaasoo jarita moo doolu ye kuwo doolu la le. Palaasoo, a jarita moo doolu ye kuwo la le. Bari hani UDP kono wo palaasi ɲinilaa baalu, aniŋ wo gym trainilaa baalu, aniŋ wo faŋ tiikandilaa baalu, aniŋ wo moo nendirilaa baalu, mennu ye a loŋ ko niŋ moo mennu maŋ kuu ke, ali ka loo, ali be kumoolu fo la moolu ma. Wallaahi. Ala maŋ moo meŋ tiɲaa, i te wo tiɲaa noo la. Anduŋ ite ka meŋ wo merendiŋ fo moo ma, a maŋ ke a soŋo ti, ite wo je noo la. Ntolu be looriŋ UDP le, nte be UDP faasaa kaŋ ne de. Ala kaŋ ne mu aniŋ kiilaa. Taraŋ suutee n ye jee. N ko hani nafaa naata UDP, ntolu ka tara siiriŋ ne, i ye a tambindi. Ntolu maŋ suula wo la. I ye a dii n na, falhamud. I maŋ a dii n na, walhamud. N be looriŋ, n be bankoo faasaa la doroŋ. Baawo niŋ domoroo lem, i be meŋ samba la n na United Democratic Party, nte maŋ fo wo la. N maŋ konko, n maŋ mindoo, n maŋ rafle. So saayiŋ, n ko, ali kutoo tayi, ŋa bankoo bondi. Haa, ali kutoo tayi, ŋa bankoo bondi. Ntolu lafita bankoo le ye bo. Niŋ bankoo diinonta, a be diinoŋ na ntolu niŋ atolu bee le ye. Niŋ bankoo diinonta, a be diinoŋ na ntolu niŋ atolu bee. UDP-nkoolu, Binta Dabo le ka diyaamu, niŋ a tara n ka ɲiŋ diyaamoo meŋ fo teŋ. Kuma le miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Mennu ye a loŋ ko i be ali kono, i be n tiɲaa la. I be tambiriŋ dulaalu bee to. Hani i ye a moyi ko nte be platformoo le kaŋ, n be diyaamu la jee, i si a je i si wolu kumandi duuma. Kana kaari samba naŋ, kana kaari fenke teŋ. N ko moo doolu la kuwo ka nte jele le. Ala be n daa la, ali maŋ a kalamuta. Ala be ali daa la, m maŋ a kalamuta. Ntolu be ɲiŋ diyaamoo meŋ na, hani single penny m buka a soto jee. Bari bankoo kanoo doroŋ. Atolu duŋ corruptionoo be daa wo daa. Jimmoo tilimbaloolu, moo kuruŋolu, n ka diyaamu wolu le ye de. Ali buloolu be jee. Woto m be m baa Dramé France bankoo kaŋ. Ali ŋa bankoo je. Ali la diyaamoo ka loo platformoo kaŋ ka bankoo je. Moo wo moo i be daa wo daa support la, wo mu i la ɲantoo le ti. Bari meŋ be bankoo dundi la ɲoo to, ka banku diŋolu niyo toorandi, ka banku diŋolu niyo toorandi. M be m baa, ali a loŋ ko m be bii kono, Barrow la mansakundaa be daŋ na le luŋ miŋ na naŋ. Barrow muruta mansa jelu le noo to? Mansa wo mansa i niŋ jamaanoo le mu. Ala ko moo morondiŋ i ɲanta ke la meŋ ti i ka ke wo ti le. Bari niŋ ate mansoo fanaŋ lafita falindiroo ke la, moo moo doo fanaŋ lafita meŋ ti i ka ke wo ti le. Because mansa kiliŋ jamaanoo buka tu bankoo, jaloolu ye a laa le faŋ de. Woto m be m baa, ali m be bii kono, ali ŋa saama miira. I ye nte je le, niŋ i ye saama lunjaŋ koloŋo siŋ, a ka beteyaa le, saama maloo buka tara jee, i kunsikandiɲaa ka ɲiiɲaa le. Bari niŋ a tara i maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo taata, i ka malu le de. I ka malu le de. President Barrow, wo be ɲiŋ na moolu le la mennu maŋ bataa a ye. Politicienoo be wo le ɲaama. Ntolu wo faŋo kaŋ ɲiŋ maŋ a je m be jaŋ muɲa niŋ sabari. Ali fanaŋ ye muɲa, ali ye sabari. Ntolu fele, ntolu maŋ mansakundaa soto. Bari ntolu doolu hani mansakundaa naata, m be muɲa la, m be sabari la, because ŋa a loŋ ne ko ntolu wo siifaalu doolu wo hani. Bari ntolu ye bankoo le kanu. Bari a maŋ ke moo barakantaŋo le ti de. Ŋa barakoo soto le, ŋa kutoo tayi. Haa, ŋa barakoo soto, ŋa kutoo tayi, mu kututee diŋo ti fanaŋ. Because kututee diŋo, a buka hadume. A buka ke joŋ ti fanaŋ, a ka ke foroo doroŋ ne ti. Woto ntolu la ɲiŋ foroyaa meŋ be looriŋ a kaŋ, m be tara la ɲiŋ ne kaŋ fo a ye taa, fo a ye puusi. M be m baa, ali moolu bulu ye ŋa n na diyaamoo ke. President Barrow te moo butoŋ loo noo la jaŋ. Niŋ a ye moo moo butoŋ loo jaŋ, a la naasoo niŋ a la tiɲaa doroŋ ne wo ti. Niŋ a ye moo moo samba ɲiŋ Mile 2, Mile 2 le President Jammeh la makaamoo daŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Mile 2 le fanaŋ ka a lafita wo le la. Ali a samba naŋ, a ye moolu samba Mile 2, Mile 2 be ate bondi la le. Ntolu wo struggle continue le, m buka bataa, m buka laa, m buka siinoo. Ɲiŋ struggle ka taa le doroŋ, ka taa le doroŋ, ka taa le doroŋ. Hani ye a tara United Democratic mansakundaa wo le naata, jikoolu mennu ye a loŋ ko i ye i fo moolu ye, i maŋ i timmandi. Nte Binta Dabo meŋ fele diyaamu la teŋ, m be loo la ɲiŋ platformolu kaŋ ne, m be diyaamu la. Because bankoo ye bo, ntolu bee lafita wo le la. Bankoo la development, ntolu bee lafita wo le la. Bankoo la ɲaatotaa, ntolu bee lafita wo le la. United Democratic Party, wo le naa ntolu be jee, m be faa la jee fo ŋa taa de. Fo n lafita meŋ na wo ye soto, Alamaa Ala ye n sawoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. UDP mansakundaa, Ala maŋ ali so la ɲiŋ bankoo kaŋ. Because ali ye moolu butoŋolu londi le de, ali ye moolu jikoolu, ali ye a tinna i la jikoolu faŋo bee ka fall straight i buloo kono le. I buka i diyaamu ɲaa faŋo loŋ. United Democratic Party, the biggest party, miŋ ye a loŋ ko ate le mu wo ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Hee, ali ŋa taa de. Bii a be koleyaariŋ, bari saama si diyaa talaŋ. Because Ala ko meŋ be ke la, ite maarii fanaŋ te kuu noo la wo to. Woto m Bemba Dramé, n na fintoo naŋ, n naata finti itelu le ka diyaamu i ye. Because of i ko i ye banku diŋolu samba Mile 2. Ntolu maŋ diyaamu, bari Ala le mu kuu ti, kun fa yakunu. Tuma doo i ka Mile 2 duwaa doo ye, wo buka taa Mile 2. Wo le a tinna joŋo si kuu kendoo duwaa moo ye. Ite meŋ be Mile 2 fo kaŋ, niŋ i maŋ i keekuu, i ka taa bula nambaro niŋ tilimbaliyaa le kono aniŋ tajiranteyaa. Baawo i ye wo le duwaa Gambiyankoolu ye, i ye wo le duwaa bankoo diŋolu ye. Woto niŋ ite maŋ bula a kono, wo le a tinna nte maŋ lafi ko kuu jawoo ŋaniya moolu ye. M Bemba Dramé, France bankoo kaŋ, ali kana kuu jawoo ŋaniya. N si ɲoo ko ɲaa wo ɲaa. Ntolu bee be looriŋ ne ka patiyolu faasaa, bari wo maŋ a tinna ko ŋa ɲoo koŋ ne, haa? Haa, n na miirayaalu le fatata doroŋ. Bari ka i ɲaa tiliŋ i ɲoŋ banku diŋolu ye, i ka a fo ali ŋa taa i soroŋ. Ali ŋa taa i soroŋ. Ali ŋa taa i soroŋ. Oppositionolu, ali ŋa taa i soroŋ. Banandiri kafoo be looriŋ mintoo, wo be looriŋ NPP le kono. N ka alitolu ka ɲiŋ sika, ali ka a laa United Democratic Party, ka a fo wolu le mu banandiri kafoo wolaalu ti. Muna niŋ i ye moo faa naŋ, i ye a baa naŋ, a be i joo la le di. Ɲiŋ ne be n niŋ ali teema. Niŋ ali ye moolu baa naŋ, i be ali baa neŋ na, niŋ ali ye moolu faa naŋ, i be ali faa le neŋ na, niŋ i ye moo kotoo naŋ, i be i neŋ na. So ɲiŋ daliiloo, i te moo neŋ na, i tara looriŋ. Parce que moo maŋ tara kutuŋo daa jaŋ de. Haa, meŋ ye a loŋ ko i be finti la doroŋ ka banandiroo ke zero. I ye finti doroŋ ka banandiroo ke doroŋ. Hani, niŋ i ye moolu maa, i be i maa la le. Niŋ i ye moolu neŋ, i be i neŋ na. Hani pirisinoo kono, i ye i soroŋ jee. I ye moo baa naŋ, a be pirisinoo faŋ kono, a be i baa neŋ na le. Ɲiŋ ne ye a tinna, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Woto m Bemba Dramé, nte ŋa atolu je le ko bankoo jawoo le mu alitolu ti, ali maŋ ke banku diŋ kende ti. M Bemba Dramé, France bankoo kaŋ, naafuloo jamaa dunta NPP supportoo kono, i maŋ i sawoo soto noo. Wo daliiloo ye a tinna wo frustrationoo be feeɲoo la, wo niikuyaa be feeɲoo la. President Barrow fele a ye tombondiroo ke fanaŋ, i maŋ kontoŋ noo, i maŋ siimaŋ noo, i maŋ daasaamaŋ noo, i niyo be toororiŋ France bankoo kaŋ. Wo daliiloo le ye a tinna i fintita naŋ, i naata diyaamu. I niikuyaatoo baa be siiriŋ. I naa duŋ i ko ka naa oppositionolu, i ka naa funti wolu le naŋ. Barrow la tombondiroo, n kontaanita baake. Bari minister fula fo saba i maŋ wolu le tomboŋ. Wo le niyo kuyaa meŋ be. Muna wo faŋo mu ke ɲanta ye a loŋ ne fese bo wo ɲaato. Ite meŋ ɲanta meŋ fo la, i maŋ wo fo. N ka meŋ saata teŋ platformoo kaŋ, wo le be i daa la. I hamoo mu meŋ ti, Barrow maŋ wo ke ali ye. Ali sawoo mu meŋ ti, Barrow maŋ wo ke ali ye. So wo le ye a tinna ali be tara la teŋ ne doroŋ, m Bemba Dramé, France bankoo kaŋ. Adama Barrow te opposition samba noo la Mile 2 jaŋ. Adama Barrow, ŋa a je le ko i pareeta ke la dictator le ti. Bari struggle continue. President Barrow 2016 struggle continueta ɲaameŋ, niŋ i be a continuendi la wo le ɲaama. Yaya Jammeh la mansayaa tiɲaata dictatorship le kono. Bii a fele a be Equatorial Guinea. Mennu bee ka moo faa ke yaa, because n nene maŋ a moyi ko Yaya Jammeh ŋuroo la wo moo kaŋo to. Moo faalaalu mennu be a bulu, mennu ye a loŋ ko i ka taa moolu faa i ye. Wolu le ye a dundi nambaroo kono, bii a fele, a be bankoo ye banta la. A maŋ sii noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto President Barrow, niŋ ite keta dictator ti, ɲinnu mennu faŋ ka ite dictator, i be ite faa la moolu koto le. Ite faŋo te a kalamuta. Woto ali ŋa kayiroo duwaa bankoo ye. President Barrow, ɲiŋ moolu mennu ka a fo i ke dictator ti, i maŋ ke i la moo kendoo ti de. Because nte moo te nte Binta Dabo je la, i ka a fo n ye ke moo faalaa ti. Alikiyaama ite te kuu bondi noo la n kaŋ, because feŋ wo feŋ keta moo faalaa ti, Ala ye ite haraamuyandi le. Feŋ wo feŋ keta hadamadiŋolu nii toorandilaa ti, aniŋ hadamadiŋolu toorandilaa ti, Ala ye ite haraamu le. Woto President Barrow, ɲiŋ bankoo jawoolu, diŋ kuruŋolu mennu ye a loŋ ko banku diŋ kuruŋolu niŋ banku diŋ jawoolu, mennu ka loo i ka a fo i ko ke dictator ti, wolu bee mu banku diŋ kuruŋo le ti, wolu bee mu banku diŋ jawo le ti, wolu maŋ kutoo tayi fanaŋ. Woto bii niŋ ite keta dictator ti fanaŋ, i la masiiboo, President Barrow, i ka i bula wo le kono, aniŋ i la family, aniŋ i lammeelu. I te kayiroo soto la de. Woto horomandiŋo niŋ buuɲaandiŋo meŋ be i kaŋ, i niŋ Gambiya diŋolu ye a waa, fo janniŋ Ala be i la mansayaa baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Because mansayaa lemu forever nte wo ti ko. Haa, time lem rero. Doo ye boyi le, doo ye naa, sii ye duŋ, sii ye bo. Haa, comme ça i faŋo ye a fo ɲaameŋ, faa niŋ a taata, sako faa meŋ maŋ faa, a taata i la ye Mile 2 le. A ko puru i si kutoo tayi. Woto bii niŋ faa taata i la Mile 2, kafu diŋolu niŋ a niŋ a la koolu mennu keta UDP, United Democratic Party diŋolu ti, i taata i la ye Mile 2. Fo keloo meŋ ɲanta ke la, Ala ye wo sooneeyandi, walla wo keloo, walla wo laa Mile 2. Woto bii niŋ koridaa naata, koridaa meŋ ye a loŋ ko I faŋo la fooroo le, a maŋ ke Binta Dabo la fooroo ti de. I ko faa ka faa le a ye koridaa tu. Bari niŋ faa faata, koridaa ɲiŋ diŋo maŋ naa tekkeyaa fo koridaa teyita, wo mu diŋo la barakantaŋyaa le ti, aniŋ a la kututeybaliyaa. Woto ŋa a miira diŋo maŋ kutoo teyi, a maŋ baraka, wo le ye a tinna bii koleyaa niŋ jaakaloo meŋ be a kaŋ, fo a taata i ɲiŋ moolu la mennu ye a loŋ ko wolu maŋ kutoo teyi ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte ŋa a jiika diŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ a faa la kumoo moyi, a ka ke wo le ɲaama doroŋ. So wo le ye a tinna bii koleyaa meŋ be ali kaŋ aniŋ bankoo londintaŋyaa niŋ bankoo maŋ taa noo dulaa. Nte ŋa a miira ko atolu faŋo la kuwo le ye a tinna. Ali maŋ horomoo dii ali la alifaalu la, ali maŋ horomoo dii kututee diŋolu la, minnu ye a loŋ ko i ye kutoo teyi ali ye. Munaŋ wo moo meŋ bee be siiriŋ, bee niyo be kuyaariŋ, atolu be kayiroo soto la. Ali te kayira soto la. Woto m be Maa Dramé, struggle continue. Ntolu fanaŋ be ɲiŋ ne kono de. United Democratic Party ŋa n na naafuloo bee ke President Barrow kunna. Bii a keta ntolu ye, a ko bii ate le mu ntolu baanendirilaa niŋ nendirilaa ti. A ko fo a ye ntolu je, a be n tuutuu la ko duntumalaŋo. Bari ntolu maŋ ke wo kafu siifaa ti. I ka meŋ tuutuu ko duntumalaŋo. Illallah. Bari President Barrow ye UDP loŋ ne faŋ. Diyaamoolu be diyaariŋ, bii a ko ECOWAS be a kooma, feŋo bee be a kooma. Ali ŋa taa. Ala la semboo warata, ECOWAS naata bee ti. Niŋ Ala ko meŋ be duŋ be ke la, wo le be ke la. Bari bankoo diŋo moolu, fo ali fanaŋ ye wuli de. Ala ko ali ye ali faŋ maakoyi, ŋa ali maakoyi. Ala ko ali ye ali faŋ maakoyi, ŋa ali maakoyi. Woto Gambia bankoo moolu, fo ŋa n faŋ maakoyi, Ala ye n maakoyi. Woto Alamaa Ala ye bankoo moo maakoyi. Ala ye n sawoo ke n ye. Ali ŋa taa de. Pasi te ɲiŋ dulaa to, feŋke te ɲiŋ dulaa to. Niŋ meŋ ye United Democratic Party niyo toorandi, i loota platformolu kaŋ, i ye i baane, i ye i niyolu toorandi. I fanaŋ hamoo mu meŋ ti, i sawoo mu meŋ ti, i te wo soto la. Wo le ye a tinna m Bemba Dramé France bankoo kaŋ, ali hamoo mu meŋ ti, ali maŋ wo soto, ali sawoo mu meŋ ti, ali maŋ wo soto. Jiite be kamfaariŋ jana, wo be kuma bo a fo la waati wo waati toujours. Foɲoo taata a te muru noo daa kono naŋ. Ite fanaŋ loota platformolu kaŋ, foɲoo taata a te maŋ duŋ noo i daa kono. So wo le ye a tinna i fintita ne i ko UD saayiŋ opposition le ka i ɲaatiliŋ wo la. I ɲaatiliŋ President Barrow la ko, wo le ka a wiinta ko. Alieu Momar Njie ka a ye wo le wiinindi ko. Ali dookuwo, ntolu suulata wo le la. Bemba Dramé France bankoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ ne soto, m be ɲiŋ ne fo noo le. M Bemba Dramé France bankoo kaŋ, n na fintoo ka naa naŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko President Barrow, a ye oppositionolu taa, a ye Samba Mile 2. N na fintoo naŋ, n naata a je ko banku diŋ kendoo buka loo ka wo saata. I ye wo je moo morondi naŋ ka a fo ka i ɲoŋ banku diŋolu niyo toorandi ka taa wolu fee Mile 2. Alamaa Ala ye n niŋ i bee tanka seytaane la. Seytaane meŋ fanaŋ ye ɲiŋ dundi sondomoo to, Alamaa Ala ye a bondi. Ala ye ŋaniya kendoo, i ye meŋ ŋaniya i faŋo ye, i ye wo ŋaniya wandi moolu ye. I ye a loŋ niŋ i ye meŋ ŋaniya i faŋo ye, i be wo le soto la. Niŋ i maŋ meŋ ŋaniya moolu ye, kuu jawoo ŋaniya, tuma doo Ala ka wo le toonindi i kaŋ. Alamaa Ala ye n niŋ i bee tanka wo la. M Bemba Dramé France bankoo kaŋ, Alamaa kayiroo ke la n niŋ i bee ye. Ala ye kayiroo ke Gambia bankoo moolu ye. Ali be ali la kuwo meŋ bee kurukuru kaŋ, Ala ka ali sawoo ke. Dictatorship, Ala ka wo murundi noo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Binta Dabo, die hard of UDP, Audio Jamfata. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, Alamaa kayiroo ke la bankoo kaŋ, Alamaa oppositionolu sawoo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Oppositionolu, Alamaa Ala ye ali sawoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali hamankuu mu feŋ wo feŋ ti bankoo la bondi kuwo to, Alamaa Ala ye wo ke ali ye. Ali silanta kuu wo kuu la, mantoori jawoo niŋ dabari jawoo niŋ korite jawoo le, ɲiŋ moo kuruŋolu mennu ye a loŋ ko aniŋ Mile 2, Alamaa Ala ye n niŋ ali bee tanka a la. Ali abaraka baake, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali abaraka.